Cyfoeth Naturiol Cymru yw'r sefydliad sy'n edrych ar ôl adnoddau naturiol ein gwlad, gan ei diogelu a gwneud yn siŵr y bod yn cael ei defnyddio mewn ffordd gynaliadwy. Mwyngloddiau metel yw'r achosiad mwyaf o llygredd metel i amgylchu'r dŵr Cymru. Fe sylweddolon ni, mae ychydig iawn o atebion sydd ar gyfer ymdrin â llygredd sy'n lifo i'r grisiau dŵr. Yng Nghymru, mae rhan fwyaf o mwyngloddiau metel ar dir uchel, lle mae diffyg seilwaith a lle mae afonydd sy'n gallu codi a gostwng yn gyflym. Mae Llywodraeth Cymru yn cefnogi cyrff cyhoeddus i ddarganfod ac arddangos atebion newydd drwy'r fenter ymchwil busnesau bach. Cafodd Cyfoeth Naturiol Cymru lawer o foddhad o defnyddio'r dull cystadleuol o ymwneud â busnesau bach a chanolig, gan ei fod wedi dod â syniadau i ni nad oeddwn ni'n gwybod amdanyn nhw o blaen. Y syniad mwyaf addawol oedd treul y Lentec. I ni, rwy defnyddio electrocemeg fel ateb posib yn cynnig rhywbeth newydd a gwahanol. Wrth fwrw ymlaen gyda'r Lentec, rydyn ni wedi cael canlyniadau calanogol iawn gyda'n system pywer isel. Busnes bach a chanolig o Gymru yw y Lentec, sy'n datblygu systemau trin dŵr gwastraff. Yr hyn sy'n gyrru y Lentec yw datblygu technoleg werdd gynaliadwy. Mae'r problemau amgylcheddol sy'n creu anhawster i Gymru yn berthnasol o gwmpas y byd. Drwy fynd i'r afael ar problemau hynny yng Nghymru, mae y Lentec wedi agor y drws ar farchnad fyd eang, lle mae'r problemau hynny i'w gweld hefyd. Drwy'r rhaglen, daeth y Lentec yn fwy ymwybodol o ddiwydiant nad oedden nhw wedi ystyried o'r blaen. Mae'r fenter ymchwil busnesau bach wedi eu helpu nhw i ddysgu gwersi o ran datblygu'r system a'r dechnoleg. Gyda chefnogaeth a sbardun Llywodraeth Cymru, fe lwyddon nhw i gymryd risg gydag ymchwil ac archwilio'r manteision masnachol sy'n dod gyda hynny. Mae gael gweithiau gyda'i Llywodraeth Cymru wedi bod yn cyffrous iawn. Mae wedi agor cysylltiadau newydd i ni fel sefydliad. O ran ddeddlesiant cenedlaethau dyfodol, mae ganddo ni ddyletsweddau newydd i'w hystyried o ran iechyd yr amgylchedd a'n gymunedau. Mae'r cyfleoedd yma'n ein galluogi ni i defnyddio cyllid ac i sicrhau pethau mwy a gwell i Gymru.